Í næsta þætti Landans förum við í fjós og sinnum helstu morgunverkum. Við ætlum líka á Reyðarfjörð sem að segja má að sé búið að breyta í risastórt kvikmyndaver. Ef við myndum ávart labba inn í tökur, við þyrftum bara láta sem eðlilegast og bara halda áfram að labba. Við förum á handahlaupum og heyrum söguna því hvernig ástin leiddi tvær konur frá Rúmeníu til Raufarhafnar. Það verður líf og fjör í Landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á Rúmeníu.